Indrek, Valga üllatas täna mõne kolmekuti viskega esimesel poolajal. No jah, suksed ebakõlad meil kaitses, jah, kahjuks. Mida sa näed, mida saaks paremini teha, et edu oleks suurem teisel poolel? No rünnak tuleb korralikult lahendada, me palju lollusi teeme, et eks sealt on puudujääk ja sealt nad saavad kiirelt või suksed poolkiireid rünnakud endale, sobivaid rünnakud teha see meie lolluste pealt. Aitäh, Indrek, ja edu teisel poolel! Aitäh!